Ti'n oce? Dwi actually yn mynd o 'ma wan, ia. Iawn, oce. Dwi'm actually gallu gofyn byd. Gyda fi'n wifi na'n byd, a hynna sy'n ffocin gwyllu fi mwya. Sa fuck all yn neud yma, dwi'n sbio ar wal trwy drwy nos. Dyna fel sut ti'n teimlo, ia? Dwi'n gwybod bod neithiwr wedi bod yn crap, iawn. Dwi'n gwybod bod y... Fedrem aros yma, si? Iawn, dwi jyst eisiau chi feddwl. Na, dwi wedi bod yn meddwl drwy nos. Iawn, os na dyna ti isio, dyna ti isio. Poeni dwi bod chdi'n gwneud pethau'n waith os wyt ti'n gadael fanna. Dos na ddim 100,000 hefyd ar gael. Os ti'n gadael fanna, fydd homeless team ddim yn gallu cefnogi chdi ddim mwy. Does ganddyn nhw ddim duty rostau chdi ddim mwy. Ti di penderfynu, derbyn y lle na, neithiwr, a wedyn ti di penderfynu gadael o. So maen nhw wedi gwneud job nhw. I fod yn onest efo chdi, ti'n methu bod yn mynd rownd lle yn dweud ia a na i lle bynnag ti licio. Dim hotel review ydi o. Os ti'n... Sa chdi'n gweld y lle yma, sa chdi'n dall, dwi'n ffocin deitha chdi. Mae'r lle yma'n neud fi'n suicidal. Dwi'n bod yn crio drwy ffocin nos a crio drwy bora. Sa neb yn gwrando na mi na, dwi eisiau lladd yn un lle yma. Iawn, allai... Na, dwi'n mynd i ffocin lladd yn un os mae'n cario ymlaen. Sgyn fi ddim bywyd i mwy. Be ffwc dwi'n byw am? Absolutely ddim byd. Siarad efo fi. Na, Iawn, ffocin sgyn dwi'n gwybod... Ei, Dwi eisiau ffocin Dwi'n marw, wisio chdi feddwl bod y fywyd i'r ben na ddim byd, iawn. Just, dwi'n gwybod bod pethau'n teimlo'n shit ar y funud a bod chdi'n teimlo bod chdi eisiau lladin a bob dim. Ond... Mae fy ma dal yn sefyll i chdi. Ti di bod yn neud hyn am 10 mis, a sam lot o bobl yn gallu neud hyn am 10 mis. So ti di neud yn dda, ond paid â colli ffydd rwan. Bydda ti literally ar y finish line o ran bod yn digartra bron iawn. Dwi'n efo neb o'n i, a gen i fi ffwc o neb. Mae pe... Dwi'n efo ffocin bywyd, dwi byth yn cysgu si, dwi actually ddim, ia. Dwi'n gwybod. Ffwcio pob, ach, cysgu'r abyddad. Ta. Fucking hell, mate. Jesus Christ. Get about. 1 2 1 2 check mic. Mae Gista yn elusen sy'n cefnogi pobl ifanc, bregus a digartref yn Wynedd. Basically, a plan mi oedd yn gwybod gallu nhw. O stafell mewn hostel Dwi'n isio byw ar syd, ia. i roi person ifanc yn ei tŷ cyntaf. Fresh start, yeah. Maen nhw'n cynnig bob math o gefnogaeth. Dwi'n efo neb o'n i, a gen i fi ffwc o neb. Fel helpu fe iechyd meddwl, Dwi'n meddwl brifo, ia. dysgu sgiliau byw yn annibynnol, Hwna ddim rwy'n dechrau. a mynediad i addysg. Hwna rili da. Ond, efo mwy o bobl ifanc yn ddigartref yng Nghymru nag erioed, O, da chi'n iawn? maen nhw o dan bwysa i drio cyrraedd pawb. Mae Gista yma i chdi. Mae fy ma dal yn sefyll i chdi. Croeso i Gista. Mae gan Hostel Hafan yn Gaernarfon lei 8 o bobl di-gartref rhwng 16 a 25 oed. Mae yna 1 stafell fyw, gegin, stafell creadigol ac 8 stafell wely. I fyny grisia, mae stafell 4 yn cael ei pharatoi ar gyfer person ifanc, sydd wedi bod yn ddi-gartref ers 2 flynedd. Dod yn bod yn llnau, bydd eisiau glau newydd. Jyst nid siŵr bod bob peth yn iawn iddo fo, rili, symud i fewn. A sut wyt ti'n ffeindio mewn person ar ei diwrnod cynta yn yr hostel? Mixed emotions ella. Otha ofyn, excited. So, dipyn bach o bob dim, rili, mynd trwy. Chos mae'n step mawr iddyn nhw, yndi. Yn cychwyn, maen nhw fwy tueddol o fod yn ei stafell. Dyn nhw'n nabod neb. Mae'n overwhelming weithiau iddyn nhw, dydy. Wel, jyst neud siŵr bob dim yn ddel iddo fo. Yn byw yn stafell 3, mae merch 17 oed, Mercedes. Am bo chdi yma. Ti mamru crowded. Be ydyn ni make-up i ddw? Mae faint o bobl sy'n byw yna? 3 room, defo basically 10 pobl yn byw yna pan o'n i yna. Faint 10? A lle ydych chi'n cysgu? Ar soffa.
Brooklyn, fi, Madison, Kobe, Preston, Cassius, Enzo, Ced, Cian, Mia, Madeleine. A wedyn mae Madeleine efo chwaer mawr Sophie, chwaer bach fi, dwi'n alw hi ddo, ia. Dwi wedi setlo bod fi wedi setlo, ia. Beth ti'n meddwl? Dwi'n heidio ar yn hyn. Dwi'n gael amser i meddwl, ia. Pa fath o bethau ti'n meddwl? Pethau dwi'n methu siarad amdan. Mae Lewis wedi bod yn ôl person ifanc oedd yn bygyd lladd ei hun ar y ffôn yn gynharach, am ei fod yn aros mewn gwesty dros dro a dod yn ddim yn teimlo'n saff yna. Dwi'n isio bod ar y stryd, ia. Na, oedd neb eisiau bod ar stryd na goes. Ti'n be, mae siarad am teimladau chdi dy hun lot anoddach. Achos dwi di bod, dim mewn sefyllfa chdi na ddo, ond dwi di bod efo iechyd meddwl fy'n hun. Mae'n rili anodd, mae'n peth rili anodd. Dwi wrth eisiau teimlo'n saff a dwi wrth ddim yn teimlo'n Dwi ddim yn saff. teimlo'n saff, na. Dwi wrth yn teimlo fatha, dwi ar goll, ia. Be sy'n di ddigwydd wan, de, nawn ni bildio ces newydd i chdi. Ia? Ideal. Diolch yn fawr. Ia, na, gyd problem. Sori am gwyddi gyna. Hei, gwrando, ti'n rhaid chdi apologisio. Da ni gyd i bod yna, sti. A dim blin oedd chdi, frustrated. Mae yna wahaniaeth. Ia? So, mae'n dweud, da ni'n mai helpu chdi, so... Diolch. Dyna pam ti'n gwneud y job, ti'n gwneud o mwyn gwella bywyd rhywun arall, a maen nhw jyst angen bach o hand mwyn iddyn nhw gallu jyst cael byw bywyd fatha dylsyn nhw wedi cael yr hawl i wneud anyway. Mae Eluned ar ei ffordd yn ôl Gethin, sydd yn 19 oed ac wedi bod yn ddigartref ers dros 2 flynedd, a mae'n aros mewn gwesty dros dro. A help byddwn ni'n medru reid iddo fo ydy gael o mewn gwaith, setio fo fyny efo CV, gallwn ni agor bank account iddo fo, sgan fo ddim byd felly. Helpu fo efo UC fo, helpu fo ffeindio cartraf ar ôl hafan. Mae Gystan wneud lot o weithgareddau hefyd sydd yna iddyn nhw. Bob peth mae angen, really, i gychwyn off bywyd o boi hun yn fod yn independent. Ges i kick-out gyda mam fi pryd o'n i'n 16, ia. A nes i endifynu mynd mewn tent wedyn ar ôl hynna, ia, mewn car, ia. Mewn tent efo things fi gyd o'n efo teli a fydden mewn i tent efo dim electricity, ia. Teli fyd, ia. Dyna. A chdi? Ti'n hand efo tawyd? Na, dwi'n rawn diolch. Siwr, dyna chdi pleist. Na, pleist isio. Mae tob dim mewn i bacas, e. O, yndi? Yndi. Da fydd y peth. Iawn. Oce, pwy ni? Chdi. Dwi'n bod dan to chi o'n di. Yndi. Gallwn ni gadw golwg yno fo. A reid y cyfmos mae ddeisio, rili. I fedru symud ymlaen. A cael bywyd. Bywyd braf. O'r contract. Ia, just. Lot yn y weithiau, dyn nhw'n gwybod be maen nhw angen. Ond pan mwy ti gweithio fo nhw, ti'n medru ffeindio allan be maen nhw angen gyda chdi fwy. Rwy'n god, mae'n ei mawr i fi, yndi? Yndi? Iawn. Iawn fel ti'n mwyn? Yndi. Rhaid fi beidio ralio beth. Ha? Iawn. Hafan oedd hostel cynta Gista a gorwyd 40 mlynedd yn ôl. Helo. Heddiw, mae prif weithredwr Gista, Sian Elen Thomas, yn galw mewn i gael sgwrs efo'r staff. Yn anffodus, dwi ddim yn dod i fyny'n hafan yn aml bod ni mewn cyswllt rheolaidd bron iawn bob dydd efo'r staff. Mae'r teimlad yma'n mor gynnas, mor gartrefol. Ers dwi'n Gista, dwi rioed wedi clywed neb yn dweud yna dyn nhw ddim yn licio yma. So mae'r staff a pobl ifanc yn licio bod yma. Mae'n beth special am hafan. Dwi'n meddwl fe wedi greu o, mae o jyst yma. Iawn.
Gych chi bagio bins? Haia. Bagio bins. O, sori, Cian, o'n i'n gwrando music ysio clod y bus. Haia, sut wyt ti? Ti'n gwrando iawn? Wait, o, lyflu, gweld chdi. I ddechrau, mae staff ni'n gwbl anhygoel, a mae be da ni ddisgwyl gyda nhw'n anhygoel. Hynny, totio da chi? Da? Totio da? Ni y prad ydw mi, mae'n bedw mi yn de. O, chwarae teg. Mae bywydau pobl yn mynd drwy dydd a nos a penwythnosa, felly dydy o ddim yn swydd 9 tan 5. Mae yna on-call, mae yna cysgu fewn, a mae yna rei digwyddiadau yn gallu bod yn reit erchill. Wedyn mae staff ni wedi cael ei hyfforddi'n gwybod sut i ymateb, ond mae dal yn sefyllfa anodd. A da ni'n gorfod cydweithio lot efo gwasanaethau brys, heddlu, gwasanaethau ambulans, ac yn amlwg ysbytai yn anffodus ar adegau pan mae yna achosion eitha difrifol yn codi. Pobl ifanc yn dod ymlaen efo gilydd yma ar y funud. Dwi'n meddwl bod o'n griw reit Ia. braf ar y funud, Ia. all things considered, lle maen nhw'n manageable. Wedi o'n hawdd na di, i Na. gael 8 o bobl ifanc Na, yn union. byw efo gilydd yn gorau rhannu Ia, bathrooms yn y bod. hollol ni reit lwcus rili ar y funud bod na griw da yma. Da chi'n gallu cysgu fe ma'n iawn yna. Weithio, ynddo. Dwi ddim yn gwybod. Di sy'n bod ti'n stryglo i gysgu Ynddo, fe dyn, wyt. ynddo. Beth ti'n meddwl ydi o, poeni ti'n just methu relaxio. Pan mae gen ti criw o bobl ifanc sydd... O, da, tydi. Mae arna chdi ar noson yna. Hollol, yndi. Dwi'n gwybod pa mor fregus ydyn nhw neu rhain nhw. A wedyn, ti just yn Kevin de Ben yn mynd o bes gollel od ffôn neu bes... Ti just yn methu... Dwi just bethu really Ti'n setlo. gydwybodol, mae ddain eich chi'n gydwybodol, Wel, dydi. Ie. Mae hynna lyflu, Hanner dydi. trio bod, Dyna ie. pam da chi dda beth da chi'n neud, da. Mae gen i hein i stafell chdi, ia? Ti'n mynd i fawr o'n Nghymru? Ti'n... Oce. Ti'n cael cynodau lle ti'n teimlo rydw wedi pressed yn meddwl, neu yn anxious o falle point Do. yn dy fywyd fatha. Do. But, cys o'n i wedi bod yn neud o, o'n i mor ifanc, o'n i'n just fatha really... O'n i'n used to it, ja. Back to bill. O'n i'n cerdded trwy lôn ganol nos o pawb, o'n i'n ifanc sti, cys o'n i'n cael fynd, ja. So o'n i'n cerdded trwy lôn mewn t-shirt. Nai. Nath o dod i'r pwynt wedyn lle o'n i'n gorfod gael tent. So, Ges ti'r sent? to be honest, felly nes i ddwy'n y tent. Nes i dwy'n 4-man tent, cos o'n i'n mynd pres, ja. Dyna cyd. Mwy ag eisiau. O'n i'n mynd pres, ja. A o'n i'n mynd o'n i'n cael fynd gweithio, so o'n i'n really stuck, ja. Oedd o'n afiach, o'n i'n mynd i gysgu, cos oedd o'n storm yma, plesi. So oedd y tent yn mynd full speed o ba. O, mae'n oglen is yma. Stafell rhif 4. Rhif 4. Ia. Waw. Wel i dal di fo yma. Ha? Mae'n dal yma. Yndi, dwi'n hwn brysur y cael barod i chdi. Diolch. Nice one. So hwn di'r standards oedden ni ddisgwyl i chdi gadw fo. Oce. Ia. Mae'n neis yma? Mae'n neis yndi? Yndi. Nice one. Ti'n hapus? Yndw, dwi'n rili hapus. Nice one. Ia. Bob dim newydd fo ma i chdi. Ia, Nice dwi'n neud y gwelydd ddal i chdi li. Diolch. Ia, gyda chdi desk o yma. Ia. Gola bach. Few drawers o hwnna i chdi, ia? Diolch. A mae tap ma'n gweithio bod ddim yndi? Yndi. Yndi. Wedyn nes... Cia, mynd o'ch chdi rown dangos yma gegin, bathroom. Oce. Pethau fel o, ia? Nice one. Ia. I'w teulu yma yn just chillio yma ti isio. Ia. Oce. A iawn ni. Diolch. Ti fwy am gwcio, gas? Ynddo, dwi yn boi am gwbcio, ynddo. Ynddo, dwi yn licio mynd steg, ia. Sboi stegs dwi. Sut ti'n neud y steg ti? Ha? Medium rare. Ia, medium rare. Bach pink yn canol. Iai. Neis. Ia. Dwi'n rhaid i eisiau dishwasher, ia. Ideal. Diolch yn fawr iawn. Tydy Mercedes ddim yn gweithio nac mewn addysg, ac mae'n derbyn Universal Credit bob ddefnos. Lle ti'n mynd fan yma? Fama? Be di fanna? Job centre. Cos otherwise dwi'n gael pres fi.
Mae'n cael eich weld yn reolaidd mwyn monitro os ydy'n chwilio am waith neu yn barod i mynd yn ôl i addysg. Sut ath ei? Ath o'r iawn. Be ydych chi'n gorau wneud yna? Just siarad. Am pam dwi'n mynd i coleg ddim mwy. Nes i gorffen education, so ni'n gorau'r update nhw a wan dwi'n gorau dod dob. Os dwi'n sortio thing allan ar UC fi heno, efo health fi, fydde mond yn gorau dod i fewn i waith bob mis. Cos health fi dwi'n methu mynd i coleg a baia. Efo ffordd dwi'n physically methu mynd i fewn a ma'n ei fi sal. Cos pam nes i fynd a o'n i'n bathroom yn crio o chwdy, so nes i stopio mynd cos o'n i physically methu mynd. Fach chdi ddim yn get on yn ysgol na? O, cynnal na. Heitio ysgol. O'n i suspended anyway am codi trwbl yn ysgol ewn. Diolch. Faint o bres ti'n gael yr wsos? 150 bob 2 wsos. A mae hwnna'n cyfro be? Dwi'n fod yn 80 quid i fawa bob mis. So mae gennych chdi 50 quid a week i wario bob dim yn lot na di? Na, mae o i fi ddo. Dwi'n bita lot, mostly dŵr a sandwiches te yn dde. Ti di teimlo achos bod chdi'n dod y deulu mor fawr, bod chdi di colli allan ar bethau? Dwi wedi colli allan o lot o beth am bywyd fi do. Fatha be? Trips ysgol, holidays ar ha. Dwi'n mynd neb i edrych fyny. Dwi'n mynd i gyd based off beth dwi wedi dysgu, o beth dwi wedi gorau neud. Dwi erioed wedi gydru sbio di fyny ar neb, dwi'n methu. Don't get me wrong, dwi'n dach pan mae siblings fi'n edrych fyny arna fi. Do'n i isio beth fel la, a dwi erioed wedi gael o. Sut fath o berson sa chdi licio bod yn y dyfodol i plant chdi gael sbio fyny yn eich chdi? Sut fath o fam sa chdi licio bod? Dwi'n mynd i fod yn... Dwi'n mynd i wneud kid fi spoiled, but dwi'n mynd i gadael kid fi gael ffoc all weithiau. But also dach, os ti'n neis gei di fod yn dol yr un yn pryd, a dda'n neud siwr, a os di plentyn fod yn dach, hynna dim bai fi fydd, os wna'n trio gorau fi, fatha dwi wedi dweud, dwi'n mynd i roi kids fi trwy yr un peth, os mam a dad fi, neu ni gorau mynd trwy, ia. Di neb yn oce. A mae hynna'n gwir, di neb yn oce deep down. Lle sa chdi licio gweld y hyn mewn 5 mlynedd? Ideally, jyst edrych yn hapus, mond hynna dwi isio. Dwi'n mwyn poeni am byd arall, dwi jyst eisiau fod yn hapus. A ti'n hapus bod chdi wedi dod i gista? Yn dod... Rwy'n un pryd, mae'n headfuck fyd da. O'n i'n hapus, diwrnod nes i symud allan o ty mam fi a couple days wedyn nes i sylwi faint dwi'n methu allan ar watch o siblings fi tyfu fyny a faia. Dwi wedi helpu mam fi bywyd fi gyd efo siblings fi ers dad fi gadael. Dwi'n lyfio mynd yn dol. Fysa? Fyswn. Be, hyd nad o cysgar sa ti? Ai. Even os o'n cysgar cawr, swn i'n lyfio mynd yn dol i ty mam fi. Chdi'n neud ista hwnna efo fi, Eli? Do, beth hwnna sy'n bisged? Come on, man. Gisel. Okay. A wedyn dwi'n seinio fo a ti'n seinio fo, so i ddweud bod chdi wedi cael bob dim, ia. Diolch. So hwnna di rent, ond am bod chdi'n gweithio, ti'n manna'n poeni amdan hwnna ar y funud. So fos ti'n cael gwaith, rhaid i ni drafod faint o bres rhaid i chdi dalu at y rent, ia. Iawn, oce. So, da ni'n talu £20 utilities bob wsos, ond os ti'n cael fatha UC i chdi bob mis, rhaid i chdi dalu 80 y mis, ia. bob mis, ia. I gadw tenancy chdi, ti anna'n aros at least 5 noson yr wsos. Oce. A wedyn, os ti'n mynd i rwla, ti anna'n gadael, dim just luned, just gadael rwy'n wybod bod chdi ddim yn dod nôl. Da ni'n neud fatha checks ar pob yn nos, so neitha staff eich knock hana chdi, neu tecsio chdi i weld os ti'n iawn.
fatha dim antisocial behaviour, domestic violence, physical, sexual, psychological, emotional, financial. So Peter dod yn byd yn ôl, fatha stolen property, weapons, drugs, alcohol, pets. So bob nos mae yna rhywun yn gweithio 4 tan hanner nos, a wedyn maen nhw'n mynd i gwely wedyn. Oce. Os oes emergency, gei di ddeffro nhw. Iawn. Os ti isio bath, ti'n gwybod lle dwi. Diolch. Ti'n siŵr ti'n eisiau biscuits ma? Da ni edrych ar ôl chdi dda fo mas de. Na cymryd un, diolch. Ia. Nice one. Diolch. Chdi. So, mwynhau dy amser yma. Wel ma. Mae'n hwmbl o bod. Ond mae'n disgwyl i fod mor dda hyn, ia. Sac ddol. Wel mae'n awn di. O'n i jyst yw'r disgweli, ysdi. Disgweli a dim byd arall, ia. Dwi'n fwy am cwcio, ysdi. Dwi'n fwy am cwcio, ia, so. Lle nes dysgu cwcio? Mam. Mam yn chef da. Mae Lyned fel helpu fi lot, sy'n byrys. Gista, but Lyned ti di sortio bachan iddo fi. Mae hi'n dda fi fi, ia. Gweld ar diwedd diwrnod mor hapus a mor ddiolchgar, mae hynna'n ei gwaith ni mor... Ti'n dod yn meddwl, dwi wedi gwneud rhywbeth da heddiw. Dechrau chapter newydd yn nhw ande. Tra mae Gethin yn hapus i gysgu'n ei stafell newydd, mae Mercedes ar ei ffordd allan. A does wybod os fydd hi'n ôl.